I le sofa ia o le atua o te mā, le alo, ma le angang pa ia. O le ona le malosi o malawa, o le alofa e whaavavau. O no le pule au au le lololangi iei le atua na o ia. E fio I me umalawa, ma o le pulenga e whaongaina e tangata anu ma le Palemene o Samoa. I tu tonu tua oi ni whaasiru ina mai tu la fono le atua. O se tofi pa ia tu whaasolo. O le viinga o le atua iwa sulvalu, tu spese le whakasa tātou tu vivi ai le atua. Pepe se tātou I lo tātou atua, ina whawheta I lo tātou wali, o le nā maliu e whamamaina, e tātou mane ai o tātou le anga. Hallelujah, hallelujah, whawheta I lo whawheta Yesu, whawheta Yesu, lo tātou wha, e te lena wā tātou wanga sala, ua mo e pese I e ula, ai mama lo lava I tātou nei uma pea salamo ma le whatu atu. Alleluia, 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 whawheta I lo tātou atua. Whawheta ia Yesu, whawheta ia Yesu, lo tātou whaala. Tātou te tālo. Lo mātou atua sisire se. Mātou te whatanisia le anganga o le loto maua lalo lau pure whaito tas. Ina ia toifo lau whaunga mana I lunga o le nei Palemene. Whaatonu mai oe na ia tonu ai a mātou whelafo inga. Mo le whaasirisiri ina o lo lava vi inga. Ma le soifua lau le leo tangata anu o Samoa. Lo mātou ta mai o I le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo le lo langi e pe on whaia le langi. Ia e foi mai a te mātou le aso nei o mātou mea ai e tau ma le aso. Ia e whamangalo ia te mātou on sala. E peo I mātou foi o no mātou whamangalo natu. Ia e wanga le anga mai a te mātou. Aua foi e teita ina I mātou ai le whao sosonga. A ia lawe ai a te mātou ai le anga. Aua e ou ma lo ma le mana. A toa ma le vi inga e whaavau lava. Amene. Half time. O te whasisilatu,
O amtaria nei tau manga le fono ao feitu la fono. Ua tala mai le langi le mamalu o le atua. O whaalia foi e le vani manimo ngā luenga mamana o na ao. Amo ia le nuu wa lātou la ngona le leo fia fia. Leli i e lātou te sāwa vale i le malama lama o fonga. Lātou te fia fia lava i lo suafa i aso uma. O lau ami o tonu foi. E mau alo lunga ai i lātou. Sisi di ese leo le atua whaavai ai sa moa. O lona lava alofa ma lona wha maoni. O leo mwhai ai ono tātou whiaro ai. I le awa whatawhata i le nei tae au. I lona toa while mu. O ia whasopa mai fōi soi fua o tātou Palemene i le nei tau sanga fōu. Fō ia tuia revi inga ma le whanetanga i a te ia e lea unoa. Tulou na ia le marutawe o le maota fono o le tunu. Tulou na ia te whau o le malai o le whautu ngā tangi a Samoa. I au sā mwhai ngā. A opa ia fōi ma malu whaifo ngā tā. I au sā whale tunu. I le afua mai ma le tele. Se ia pā ia le sikwanua i sifo. Toto ia i malai tawe e fia. A wā ainga ma tama. Tama ma ainga. Le usonga tu mua ma pule. I tu au mara taua. Ainga i le tai ma le vao fonti. E le vaia fo i le whala oto i le whale na ula. Ma malai tele. O malai sā a wai whaintale la au na motasi. Tō tō o le whale ula ma upu ni manua tele. Sua ma le vai whanua. Po fō mai tūlangi, sa ole ma sale au mua ma lau niu sai rua, ma le nofo a maupu. I o ma malu whaare malo, le fio lau fionga le ao le malo ma lau masiopo. Sui al fono suto fia ma o tau whale tua. Fio lau fionga le Palemene, ma min stao lau kapeneta. Le ma malu al fo ma sui ma malu umo le Palemene o le tunu. Lau fionga le famsin siri, lau fionga al presidente ma le mamalu al famsinonga. Fio lau fionga al kovansili ma lau whare tua. Le lutena kovana ma le kapeneta. Lau fionga al presidente ma le maota maolunga. Le fonftalai ma le maota sui. Le famsinsili ma le basenga o famasino. A opa ia faltala lei le ao Samoa i ona tafa e fia. Tulona ia le afio whaao e kalesia kevsiano e fia i Samoa. O si tau langa ma au na wha wina o le tala le leia le atua. Lo lato wala wina le tau wasu le ipuwai o le ola. Mose manuia o Samoa. Whaftai le atua. I lona lava alofa muti muti vale. O tātou o oai nei i le nei tai o fau. Ne o tātou sila whai le oli oli. Ma le file mū mai a teia. Sa o tātou manatu lava i langona e peo le tula o le vao. Sa o tātou sāwa wali fo i le ala na whai whapongai o le nuna mati. Peitai. O tātou sapi lao lao o no le talitonu i mea e lewa aia. Wha maa lor sa i fua manuia ma le langi maa. Wha ftai le wha toa toa. O te wha manuia atu le nei tausang fau. Ua fau le nei tausanga. A wai fau pele atua. O lo wha vai i eisa moa le atu nuk pele. Tātou te tanu na ia lilo, tapu le whaiva. A wai leo sa matala langa lea a le taliuta. O nao se tau le maua nu fua. E lea o ia foi e le matapia le manaia. O tātou poto ai le mautofono le tunu. U whamanatu mai a te au le tūmati e. O le tiuta tau ave, o lo tātou tau veina. O ni sui fono. O le fono usu o si o tātou watu no pele. O le Palemene le nei, o lo sufia i upu whai mwhai unga, e whausia ai le numanai o le atunu. I o tātou amana ia le nei whaatuatuanga, i le whaamaoni, i le alofa, ma le loto maulalo. Le mwā lua e le maota.
Ua amatalia o tātou wholaunga I lu tau. Ma toftofonga I tonu o tātou malo. E ui whirangalo se ese masani. E peo na iai le saorotonga. E wha leo ai whirangalo e tusa. Ma whainga wha te mukalasi. Ai o te tatalo atu ma le whalo alo. I o tātou mana tua pea le tātou tau tinonga. O le loto wha maoni mo Samoa. Ma lona manuia e tatau o na siri atu na ilo mea uma. I taimi o le le mautonu o te whautuaina I o tātou ngāru lue puno wai. O I tātou o ni tausi mea o le file mu ma le loto ngata stasi. I le mamalu whaafonga mai o Samoa, o tauri maina le tusi mai le vang whaafai a le whaatotua e le tua Samoa e tasi. O le whaateina o nisi o le vaenga whaafai e to ono o lo tono le kapeneta o whailo mai o lato suafa I whaasala launga whaalau e tele. Mai o lato tūlanga I tono le vaenga whaafai. Whaapea fo I mtawha I oi le kapeneta. O afsiringia I fo I le awa noa o lato no foa. I te tonu le Palemene. Peitai. E ao na o whamanino. O lea la sanga. E lea mwhai le whongwhitalai. Po le Palemene. O na whai se whai unga. E awa noa ai o lato no foa le Palemene. O na lea tusai mai a inga. Whai tu la fono. E lea afia whai o lato tiute am tofinga I tonu le Palemene. E tusa ma le wha vae. Ma isi tu la fono. O lato tiuta I tono le kapeneta, e le o awhaina, e tusa mai a ingo le whawae. U whailoa mai fo I le tusi, le awa iatu le malo, I le isi vaiang whawhai peitai, o te le whaongaina, se I longa wa ieini mauma mautu, e whaamau ni ai. E iei fo I ala whaltu la fono, e whailawa no ia I lato, I whafo atu o le Palemene. O tau fo I sa lafo, o le whatu o tuaina, o te whae loa manino. I le wa ai al whongwhitalai, e le tarwhea ngai mo le nei taimi. E le mau ai se manuia mo le Palemene. E ase while mu mo le tapo inga le atunu. O mta upu uma e pe tūlai mai ma a nginga I le nei vai tau. E leo ni mta upu tau le Palemene. A ni mta upu tau vaenga whai. E le mo mia foi o na talano ina tono le Palemene. A wai leo ni ngā luenga tau le Palemene. Wha mole. E leo se Palemene se vaenga whai. A le Palemene le atu nuu o lo tapu I mai. Wha mai upo le talo a Mose. Le rie. Ua whai oe ma mea mātou teno nofo ai. I lea tupulanga ma lea tupulanga. A o lei whanau a mai maunga. E lei whai a foi. E oe le laulangi ma le atu lau. O le atua oe mai le wavau e o le whawavau. A le malelenga foi a le tuputa whai whamuri muri. O le atunu, o mali atoa vai nu popo, o mali atoa tāvita. Na wha malosi mai ai mo Samoa. Samoa, i o owa rifo ele mamalu. Ai tawhatasi pa ia mamalu le tua moni o Samoa. Le pa ia e o le Palemene. Le tua lea na walo ia o tautua a, mani o mato o matua. I lo lato tartunua, na o ia, e iai la mi o tonu, mani manuia e whawavau. O lofa mo le pofo ia mo le Palemene mo Samoa. O afa mai tawita. O lo na lofa, ua whai ma whale apitanga. Tātou te malu ai. O lo na whale whitawhai foi. Tātou te mapu iai I aso le taunga mali ai. O lau te talo whatau anau, ma le loto maua lalo le pa ia o le Palemene le nei tae au. I alofa ngia. O iai whama mo le whongtalai, e le tala no ina ia mta upu te tonu le Palemene. E a fua mai maunga manuia o nu. E tawhi atu fo nei maota le sumalie o manuia mo Samoa mo atai au. Whamai Yesu, e loa o tau e tangata o so, pe a whaito te no nofo whea whani. Tu hia o tātou tusu silima, ai o tātou whe mulmulu ai ma mulmulu au foe, o lo whaatari mai le tunu pele. Samoa le tunu pele, mātou te wha maruru atu, ma aso suatu wai maruru puenga, I sau mātou mai. Pea whai wau iaise a leu po se wha le tonu o lau Palemene, a lofa ma wha mangalo. E mātou te wha moe atu, lau tō wha le atua, e malu ai lau Palemene, I lau tatalo ma lau tapua inga.
Wa upula vai masani ai. E le siri le tai nai lor tapu ai. E le siri fo le tai nai lor fe lango mai. O le tatou sa vavali fatasi numa. E fa lango le tatou nga fatia. E lango le tasi leisi. Mangalu dua fatasi. Mo le manuia o Samoa. Ma se vi inga o le atua. I o tatou mana tua. O le se senga o mafaufaunga. E mawhai ona avea mapuna o le malosi. Pe a lao e le wha alo. Ma le wha moe tutusa. Le pa i ae o le Palemene. Ia avea nei tausanga ma se tausanga o le wha moe whawhawina. Wha maro sia le ngā lurua whatasi ma le whire mu. I o tatou whatino le tatou walawina. E tusa ma tatou whai unga. Ma whatinonga. E si tia ari soifua manuia o tatou tangata. Pui o tatou tū maanga I whanua. Ma sauni ai le ala. Mo se lumanai mo au ngā tupulanga a sau. A lofa ngia le atua nei aso. Ma le alo whaivo le Palemene. Ia taftafa funga I le anganga pa ia. Lo tau fina ngalo. Manuia le usunga fono nei tai ao. Manuia le atunu o tatou mafuta whatasi. Manuia le tapu mai o le atunu I samo nei. Ma so se tafa o le lalolangi. Tui nātou pepa. Mua. Pepa le Palemene lua felusfulfa, lua felusfululima, numera iva sfulvalu. Whaamtalanga o tupe le malo mo le tausanga whale tupe na whaiwene a stolu sfulu iuni. Lua felusfultolu. Lua. Pepa le Palemene lua felusfulfa, lua felusfululima, numera iva sfuluiva. Li poti whale tausanga le Universite ao Samoa. Mo le tausanga whale tupe lua felusfultolu, lua felusfulfa. Tolu. Pepa le Palemene lua felusfulfa, lua felusfululima numera selau. Li poti whale tausanga le komisi o le toe fuatainga o tulafono Samoa. Mo le tausanga whale tupe lua felusfultolu, lua felusfulfa. Fa. Pepa le Palemene lua felusfulfa, lua felusfululima numera selau maletasi. Fuafuanga mamau le whale meli o Samoa mo le vaitaimi lua felusfululima, ile lua felusfulfitu. Lima. Pepa le Palemene lua felusfulfa, lua felusfululima numera selau ma le lua. Li poti whale tausanga le whaaputonga susuenga whaasai inisi Samoa. Mo le tausanga whale tupe lua felusfultolu, lua felusfulfa. Ma le ono. Pepa le Palemene lua felusfulfa, lua felusfululima numera selau ma le tolu. Whaamtalanga o sini au tu o le whale meli o Samoa. Mo le vaitaimi lua felusfululima, ile lua felusfulfitu. Ma le whaalolo lau fio. Tui nātou o le poti a komiti wha Palemene. Tasi. Pepa le Palemene lua felusfulfa, lua felusfululima numera selau ma le wha. Li poti al komiti sue whaapitoa le Palemene i le pepa le Palemene lua felusfulfa, lua felusfululima numera 5. Whaamaumaunga le sui sfono mo sa whata numera tasi. A fionga le a ana Ronnie Posini. Na whata atia i le laulau a fono i le aso luasfulu tasi o iuni lua felusfulfa. E whaamaoni aia na tua inga e whaasanga i le sa avea ma minsta whaato anga mwhainga whainga. Sunga ono po la uli le watea po la te wau fosi. E tusa o le lafo na whaamaoni e le fono au whetu la fono. I le aso sfulu iwo iuni lua felusfulfa. Whaaloalo lo fio. Saunoanga whaaminsta le fionga te maitai Palemea. O te tapa man whaaloalo lo fionga te maitai Palemea. Mo lau saunoanga whaaminsta. Lau fionga le whangwhitalai, ma le pa ia mawalunga o le mauta. O leua mai o na sufi le au o whaasuanga o manu, ma mamoli la palapa o malo. Wa le tātou tauranga o le whaaftai le atua, i le nei tai au. O le tātou whaamua, ma le whaasangi, lea i le tātou mataisili, a wā ua le tu noa whaiva o sa mea. I le wholaunga le Palemene mai le nātau sanga o mawae. Lea ua tātou au lia manuia. Le urua i māsina o le neitau sang fau. Ma le amatanga o le tātou ngā duenga wha Palemene. O te whāturo watu i le paia o le maota, i le fio la wafionga le whangwhitalai.
Le fio le fionga i le sui palemia, a minista o le kapeneta. Le fio mai o le taitai o le itua ngai, whapea sui mamalu uma o le mauta. O te whaturau atu i le tapua inga mau, a lau fionga i le au mamalu o le malo, malau masiofo, a fio sui o le fono sui tofia. Lau fionga i le whaamasinosili, maali i matamaitai o le whaamasinonga, o whaururunga, o mtara ngā ruenga mwhaalapo tonga tū maoti, ia whapea ia pisinisi. Ia, aia, le paia o le atunu, ua tātou mafuta i nei tai au. A o le whaafonga tāpua i mai o si o tātou atunu, ia whioanga ma lalawhanga. E o paia lawa ia wa tama ma ainga, o ainga ma lātou tama, le mamalu i atu mua mapule i tu au ma lātaua, ainga le tai, ma le wao funti. O te whapai atu fo i le tāpua inga re whainga malo, tutuila ma manua. I le fio la wafionga i le kovana sili, ma le paia mawalunga o le tāwhatolu o le whainga malo, tutuila ma manua. O le paia lava lea awa le whalenga fulu ma le nofo ma pu sua ma le vai whanua. Fō mai tūlangi i tu amma la taua sa ole ma le lau niu sa lua. Pa ia o le motu sa, awa le a fio fatui ma le alala tai to'o o le whale ura. O pa ia nā o Samoa, mai le whaasawanga o ao ma atu folasa. E a fua mai saua, se ia o atu i fili ma puletu. Ai taula lava i le atua, a wale su o taitai o e kare sia. Ai mai se le nofo a whawhea ngainga, i so se tō vine i le atunu, o te whatalofa atu. E o le nei, ua tuu i le tai le sāfo lau, o le Palemene o Samoa. E fotu wa i ngā ruenga o le amatanga o le nei tausanga. O na nafa, ma matafa i oi, e filitanga ngai le tō wha maleuta. E sa ili mafua, ma wha utu le salefu si ngano, a wā Samoa malana tapua inga. Sa tātou sa ili, i le atua. I le vai aso o tatalo ma ana pongi, e peo na tamua ai le toe amata ina o ngā luenga ale malo i nei tausanga. O le tātou papa ma le olo maua lunga lea, tātou te malu ai. I aso fi tā o le savalinga, ma taimi o le taili o le laulo wā. Ai maise, le whaatonu folau o le anganga pa ia i lo tātou whaiva i le nei tausanga ua amatalia. Leo fionga i le whangwhitarai. O le vaunga ngana o whōlaunga i le whasa, i le vasa. A whai e whisanga le to e lau, ma se e le laulai. O na foe leo pese, ma lepa i le foe ai mapu li to. Ai a whai e ngase le to e lau, o na sapa i tali lea i liu, a wai to e tongo malama i le asu fau. Eo fionga il whangwhitalai o te manatu, o le nā fau wa e saunga mai. Wa le to e pō malae, i le paia o le nei maota, a wa taia i le vaai, ua maua i le whaalongo, le to atu ngā, ua iei nei le vaenga whaupwhai, a le whaatuatua i le atua Samoa ua tasi, le o lo tua i le malo o nei. Mau manatu, e au o na whai atu se tala, ma wholasia i lumo le nei mauta, so u tāwhi, a o whaafonga tāpua i mai si o tātou atunu. O tele, whaalinga,
whaasalalaunga, matala whiawea. I le nei toatunga ai au ona. Whaamawina i le mauta fono le nei. Le mea ua tupu, maa afianga wha upu whai. Ai maise pūlenga wha al malo. E tā liu ai poe. Mai tau tutoa au mai so ulangona whatai tā. Ole malo. I le whawhitau li ua tūlai mai. O le afuanga o le nei toa tunga. Ona umolianga e whasanga i le fionga ia Honorable Lauli le watea o la te wau fosi. O le sa umia le tofi minista o whatoanga mwhenga whaiva. O le a o le tautalangia au ili le whelauto ai o finangalo o whaipule o le vaenga whaupu whai. O le whatua tua i le atua sa moa uatasi. Ai peitai. O te fola manino taunuunga. O le nei mata upu. E o mai i le nei tae au. Lawa fionga i le whangfitalai. Mautau sa moa. Le tapua inga le tunu. Ua va. Le whonga va. I le vaenga whaupu whai o le fast. Lea e tu wai le malo. Ua whaalia le finangalo. O se vaenga o whaipule o le fast. Ua tatau o na sui le taitai. O na ua le whaatua tuaina. Lau taitaina. Ua whaamuta nisi o whaipule. Mai o lato tofinga minista, ma minista langolango. A ua faa a toa. Le laulau le kapeneta, e faa ua wai, le ngā duenga, faa le pule, faa tonu. Lau fionga le fungfitalai, ma le mamalu o le mauta. O le ata atia, le tu o le vaenga whaupwhai, ai o te tautala i le tofi palemia, le tofi na whaatauto i nā ia. O loo manino, whaasino manga o le tūla fono. O le suia, o te whainga malo, e afua atu i le mauta le nei. Ile finangalo o sui o le mauta. O loo manino fo, le tūla fono ile suia o le pau o se whainga malo. E awano ai loa le palemia. E whautuaina le ao le malo. E talo se whainga palo te tele. Ia, le paiae o le mautau Samoa. O le mea le nei ua tupu. E le fau. Na tupu foi mua. Le fio mai a kui le epa. O a foi le nei. I le pai inga o la feib se lau walulua. Na vai foi le fonga vaa. I le vai inga wha upu fai e pui pui a ia tau tangata. O afuanga o nā foi fe ese inga. O afianga o whaipule i tūlanga tau le tūla fono. Pe fisui e whātoru ea, pare mia i nā nufo inga. Ai whātini, i le whai unga o le awhewha salau walu lima. Le tausanga mua le nā o le paia inga o le awhewha salau walu lima. Walu. Ina ua suia le malo. Sui i le finangalo o le mauta le nei. Taununga nā o le malepe o se vaenga whaupwhai o lo tū ai le malo. Ina tei ua taumate le mauta.
po fea o te tai ai so taufi whataita. Whapalemia. O te whailoa manino atu, mana whaaloalo. Ua o nofo sauni whatasi malau kapeneta. E talia se fina ngalo o le mauta. I le mata upu o le whatuatua ina o le malo. I le whatinonga o ua fofola mai e le tūlafunu. A o le teimile nei. O loo o ngalue pea, ma le kapeneta. E wha wau le whafoina o ngā ruenga a le pule whatonu. Ma wha solo mai le pito la au, a le fono whaitu la fono. Laua fionga le whongfitalai, tātou mauta. O lo tātia nei i le laulau, a le mauta nisi o tū la fono tāua. Ma nisi o lo o tāpena mai e pei o swinga o le tū la fono whawai. Le tūlafono whamasinonga whanua mswafa. Ni te unga o le tūlafono whainga pārota. Le whetuna inga o nisi o mta ngā luenga au alawa le whaalelei o le anu whale, ma le au nanga mo le atunu ulau tele. O le isi foi tūlafono, I tausanga taitasi. O le tala whaatatau au tū o le tupe. O le vala lea. I ngā ruenga whaasoro mai, I le palemene, e le pule whaatonu. E awa noa ai fo I le malo. E whapea atu I le mauta le nei. O se mata upu le nei, o le whaatua tuaina. A pasia le mata upu, a le pule whaatonu, po le malo. Whaawau le malo. Ai peita, a pa u le mau le malo, o le pa u fo I le nā, o le whainga malo. Maawa noa I loa le palemia, e whautua ina le au le malo, mo se polo inga, e whata ape le palemene, a e alo le atunu, mo se whainga palo te tele. Lau fionga le whongfitalai ma le mamalu o le mauta. O a fianga, ua aria I mai I le tawhatolu o le malo. Ona o le pule po le malo si whaapolokiki ua le alofia. Ai maise I le aufai ngā ruenga le malo. Manisi o to finga whaapitoa. O I lātou ia. E tua ia I le malo. E whaatino ngā ruenga ma le tautua I le atunu. E whao ngā ito mai, maanga wa ese, sa o au ina I lātou I so se matata o loo au nai. A o tātou. Whaipule. Taitai e tōwhia mai e le tunu, e whaafoe le malo. Fesui I tātou, I le finangalo o I tū malo. Ai tū maupea le au whai ngā ruenga, e whaauau le tautua I a Samoa. Ia I le vasenga o whaaurulunga ma le loa le au whai ngā ruenga le malo. Ia whaauau pea le ngā ruenga, awa le tautua ina o si o tātou atunu. Tūlai. Ma tau ave o tau tiute, ma tā whaioi, ma pou lenga fo I whaatu la fono. Ai ta oto mai pea, ma tā upu ua langa nei, I whaipule o le mauta, ia o si a mātou, ma tā whaioi le nā. Ia le pai ai o le tunu, ma lau tāpua inga. O le asa o tau whaafonga I le ngase o malo wa numi ai le amatanga o ngā ruenga I le nei tausanga fau. Ia le pai ai o le tunu, ma lau tāpua inga. O le asa o tau whaafonga I le ngase o malo wa numi ai le amatanga o ngā ruenga I le nei tausanga fau.
Mātou te momoli atu mā lui puenga. O anga ia o le tātou soifuanga. O aso ua toa lelei. O aso foi. Ua soa. Peitai. O itu aso e matangia ai la tātou fōlaunga. Tātou te manatua ai pēa le whapongai o le tātou whawai. O lea tua lea. Ai lau tua Samoa, i lau tō whasa ili malo. Ma le whautautanga lo loto. E nofo le le ei le atunu ui le awa whata. Ma le whialo aloa. Ai apo. E le pule whaditu la whona. Lau e whionga le whonga whitalai. Le mamadua e o le mauta. O lau teitainga. E tau napa lava i le tū la whono. E whaafoe ai le ngāruenga. O le tū la whono. O le malu lea mua tangata Samoa uma. Mai tū langa tutusa. Uma tangata. I luma o le tū la whono. Le paia o le Palemene o le tatalo. Ia tuli luma so tātou ai. E ui ina ese vaenga whaupufai. O ua vaea fo ima wha ese le loto I fale o vaenga whaupufai. Ai o le tātou whatu ainga tausi. O le whono au ni whaitu la whono. E ui foi ua lanu. Whainga upufai I le feita ngai. Ma le fetua nai. A lea lava I a tātou le whafo o nei lui tau. O le a le whafo, ea, whai mai Paulo I a Timoteo. A wā ua le foa ina mai e le atua I a te tātou, le anganga e matau ai, pe fefe ai. A o le anganga, e wha malosi ai, malofa ai, ma pū lea ai o tātou loto. Lau a whionga le whonga whitalai, o te whaftai atu molo wawanoa. Ia manuia le alo whaiva o le Palemene I le amatanga o ngā ruenga o le nito sanga. Ia manuia le nai tu o le mauta I lau whionga le taitai o le itua ngai. Masui mamalu uma o le Palemene. Ia manuia le sui Palemia, ma le kapeneta. Whaurulunga o mta ngā ruenga, ma le au whai ngā ruenga ale malo. O whaarapa tonga tūma oti ma le vaenga o pisinisi. Manuia le paia o le atunu. Ua tātou mafuta le nei aso. Ia e maise. Le tāpua I whaafonga mai. O Samoa I ona tūlanga wharu. Lau whionga le whongwhitalai man whaaralo. O te whaatati alo ia le nei tautalanga whaaminista. I lungo le laulau whono a le Palemene. Mo ana whaamaumaunga. Malo whaaralo lau. Paluina, le whionga le instao. O tulai atu e whaluaina. Malo matele fa pe foi le whionga le sui Palemia. Sa o tulai atu e whalua le lafo ma matula whaftai. O te whaftai le whionga le Palemia. Ia, tauno lo whionga. O te whaftai fo I lau whionga. O le asfarai le taluai. Sa e saunoai le tātou Fonotaga. Fonotaga whatulangai ngā ruenga. A le tātou Palemene, o le whaafonga mai Samoa. Sa e saunoa ai, ia I mātou e pei, ona e saunoa ai le tau nei. O le a whaanga solo a ngā ruenga le Palemene. O a umale nei vanga whaupawhai.
Paua le mea mātou te whaia. E muri a i tau tinonga o uma o no whaia. I la solofu lono Julai. I le tau sanga e rua fe ma le lofu tas na uta wai. Fia me, le tātou malo le nā. Sanga iane, te ta e le tātou malo. A vatu le mātou whatu tuanga. Ma le mātou lango, 5%. Lau whionga le whong talai. A la lele o luto la iatu e talia, le lafo whatuina, sa tauno whatuina. Ia langa o mea masani, whatu le lafo. Mo le whatatia ina le saunoanga tau aloa le Palemia, mo le talanoina le Palemene nei, i se aso i luma. Ai mo le atu la whaftai le saunoanga matango fie, mo le twoi la u whaftai e veia, mo sui o le nei vai o whai. I lau whato whala inga i peo na tātou talanoai, whamania mai le tua e le tātou Fonotaga e nei aso, whamania fo le tua le tāpua inga Samoa, i ona tūlanga whalupea. Alo, tai saunoa, lau whionga le te le tuangai. Ia, malo fo malele, lau whionga tamatai Palemia. Ia, leo whafonga le maota, ma le pai o le tuno. Ia, wa fo le whamamoe, a mese foi. Ia, o le angai luma, o le tātou tuno, ia ma le whainga malo. Whaftai fo lau whionga te le tuangai. Ia, o leo lango ina le lafo. Ia, wa le whatatia ina o le saunoanga. A le whionga le tamatai Palemia, i lunga o le laulau a fono. O siri pa la whamaunia lafo e whina ngalo esa no mane ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Lafo al komisi fa Palemene. Tu le melo whionga le sute te fono o le komisi fa Palemene. Whatalo whatu lau whionga le whangwhitalai le nei tai au. Whatalo whatu fo le paia sa mo tātou poto. Tā se lua e lo sa le tu ngā tau whai le tua le nei tai au. Na se e tā pena ai e te tōle niwa le tua oi mo lo tātou vāta puia ma le mata i sau o le fōwhanga. Lo whionga le whangwhitalai o te whātū le lafo. Mua ina ia whamaunia le nei whono au le polo kalame o Fonotaga wha le tausanga. Mo le tausanga wha le kalena. O le tau au fianga, tausanga lua lima, lua ono. Ua tuina atu i nei e pei o na whautuaina e le komisi wha Palemene. Masina o Februari lua lima, o le a tau au fiala na Palemene le aso luas fumar wha. Masina o me lua lima, o le a tau au fiala na Palemene le aso luas fumar fitu. Iuni lua lima, o le atau au fiala na Palemene la se furma fitu. Masina au kuso lua afe lua se furma lima, a mata Fonotaga al Palemene la se furma liva. O ke topa lua afe lua se furma lima, a mata na Fonotaga la se lua se furma litas. Te sema lua afe lua se furma lima, o le afa pea ona usuia Fonotaga la se furma leono. Ma januali lua ono pe a sopo iai so i fua le nei Palemene. O le a whātaunuina le aso lua sfuru. Lua, e tu sai ma tu la fono tu mau, se lau fit sfuru lona pui lua, pui a, pui pi, ma pui si. O te tau lau ina suafa o suis fono, ua whātulanga i komiti wha Palemene, pe ona whautuaina i komisi wha Palemene, mo le wha maonia e le fono au. Lua te simaletasi, o le komiti o tupe maua ma tupe tutongi. Ua tō fia ma whiriwhiria iai le a fionga ia onopo to e lupe ma au i au tele pou muri nuku o ne semo. E sui tūlanga le a fionga ia onopo whare ma vaenga titi mai a tafua. Ua avea ma minsta. Lua te simale lua. O le komiti o le vaenga tau le vā whialoa. Ua tō fia ma whiriwhiria iai le a fionga ia onopo le ota laki la mostere. E sui tūlanga le tō whaia ona pō mau si a osi pua mai. Ua avea ma minsta o kapeneta. Lua te simale tolu, o le komiti o le vaenga tau ta mau ainga. Ua tō fia ma whiriwhiria iai le a fionga ia ona pō muripola ana losa ale mori o. E sui tūlanga i le a fionga ia ona pō ni uawa eti malolo.
ua avea ma main star. Ma le afionga ia ono po leota laki la mo stele. E sui tulanga le tō wha ia ono po langa aia tia tu au tu funga ua avea ma main star ka peneta. Komiti muli o le komiti o le vaenga o atina SS ua tō fia ma whiriwhiria ia le afionga ia ono po te lupe ma o i au tele pou muli nuku one semo. Sui tulanga le afionga ia ono po whare ma vaenga titi mai te fua ua avea ma main star ka peneta. Lau afionga le whangtalai o lafo lea. Palua. Alua le fionga le minsta so fo malorina fa pe le minsta o le leo por pipui tinai mu fa pe fo le sui mai nganga fo maunga numero lua. Sili para fa maunia la fo e fina ngalo yesa no mali yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Hitu ngal wengo le aso. Ilo longo le lipoti al komiti su e fa pitoa al Palemene, il pepa al Palemene lu olu falu olu lima, numero 5 sfulu, fa maunga al suis fono mo sa fata numero mua. Fionga ia le ana, Roni Posini, fa tatia le lau fono. Le solusu tasi iuni lu olu fa mauni ai ana tua inga, e fa sanga le minsta fa to anga fa inga faiva, sunga ono po la auli le wotea, po lata e baufosi, e tusa o le lafo no fa maunia, e le fona o au fai tu la fono le suluiva iuni lu o lu fa. Pepa al Palemene lu o lu fa, lu o lu lima, numero selau mal fa, li poti al komiti susu e fa pitoa, al Palemene, il pepa al Palemene lu o lu fa, lu o lu lima, numero 5 sfulu, fa maunga al suis fono mo sa fata mua. Fionga le ana Roni Posini, fa tatia lau a fono, la solusu tasi iuni lu olu fa mauni ai ana tuba inga fa sanga le minsta fa toanga pa inga faiva tunga on po la auli lo tea po la te ba fosi e tu so le lafo na fa mauni o fono wa fa tu la fono la suluiva iuni lu olu fa o te tapala o fenga te fono o komiti su e fa toa. Lau fionga le whangaftalai o te tūlai ma le whaaloalo e whātūle lafo. Ina ia whautangia le whono au le li poti el komiti o lo tu ina atuai ana sa idilinga whautuanga mai unga whono. Alua e le suimalu mai nganga e maunga numero lua pe por si umu ia masafata ama sa lenga numero 3. Sili para wha maunia lafo o e whina ngaro e sa unomali yoe. Au ese le ai ua man malo le yoe. O tapala o whenga te tefono mo le tolo la wina o lau ripoti. E tai mai a tea ure alava mea e lou a ao. E tau fi mai fo i a tea u lou a ao tau matau. Au le ainga o Israelu, e le mawhawhai la tau o e whaalongo i a te oe. A wā la tau te le mawhawhai o na whaalongo mai i a tea. A wā ua muauru maloto maa le ainga uma o Israel. Whauta o whaia o mata i a malos, ina ia whasanga i mo la tau mata. Malo muauru ia malo na ia whaafsanga i mo latou muauru. Aluia ina e aluatu i tāwheanga o tangata o lounu. O lo whaapea o na whai mai. O le ali i le atua, pe latou te whaalongo mai, pe le ai. O pai al tae au la o fionga al whongtalai ua mawai papa ma ua ngangana fo i utuloa. A wā le utanga o manu. O pai e rei se toi nganga vale pe toi whaasapi lima i ai. Ai ua sa ua fo i au i foto u whau e pēle whitalainga i a tū matilo tilo le nei tai au. I le tālingo lingoa o le nei maota. Ua sola fo i le nutu tai ai langa maunga tari malama i le paia sa ua o le maota nei. O le upu moni
e paule moana ona ngafa. I le atu lulunga ma le atu sasa e. Laua fionga le fonga fitalai. Tauia ina o inifo le fata fai taulanga le tatou whasangi ma le whapolo satu inatu le tua sisiri ese. E au mea uma. O te manatua pa ia o le so, o le vaa lava ua uma o na ufi lau fono. Ua inga fo mangoto le nā tausanga lau fionga le fonga fitalai. A ni ngalu fo ina whatio. Ma ni ngalu sa whati malie. O peau sa langa, ma ni peau mata loloa. A ni au mana solitai, ma ni au mo le matai ai. E tau muava lava le pisi ia. A e tau muriava lava I whangaleli. A e fitalai ngā fo I le whaalai ngā sāle malama. O fotua na tū I ululau. A o tali au na tū I ulau. Vi ia leli. O te whātalo whalo I atu le paia o Samoa o whaafongafonga mai ma tāpua I mai. Ma o lātou maua mai pe au ngalu le ea ma televise whaasalalau tau warumanga a Fonotaga lau Palemene. Le fio lau fionga I lau mamalu o le malo ma lau masiofu. Ia o tau sa se tolu sui o le fono a sui tofia ma o tau whaletua. Whamasino sili o le whamasinonga sili ma le presidente o le whamasonga o whanua masuafa. Lei tū vai o le talalelei I ana au ngā osi taulanga o tau alanga ina pe le au ma le po le tū taimi ina ngā luenga tau longolongo I lafu mamo e uma. E ala I la utou tau alanga mai pea. Samoa o le tua o le lofa la vaia. Ma la utou tu ngā tau fai le tua o le langi ma le lalolangi. E arpa ia o tama ma o lato ainga fo I ma o lato tama. A le usonga tu mua mapule I tu au ma la taua. Ainga le tai ma le vao fonoti. E le whangaloina I le loto ma le anganga uso. O tato uso I tutuila ma manua. Ma lana whainga malo. I le fiola o fionga le kovana siri. Ma le lutena kovana. Ma o lua ka peneta. Fiola o fionga le presidente o senate ma o tau o fionga I senatoa ma o tau maualunga. A fiola o fionga le whangwhitalai whaipule uma o le maota o sui. Fiola o fionga le whamsinsiri ma le mamalu o le whamsinonga. O le a fiola va leo sua ma le vai whanua fofo mai. A fio whaatui whetalainga to ma upu ia te oe le manua tere. O le a fiola va leo whaasuanga ma matama matua. A fio whaatui ma to. Ia manuia la utou whainga malo fo. Lau fionga le whangwhitalai. Ua malama I urungaru le mafuanga o lo utula I soli tuina le Palemene le nei tai au. E tusa le whaatonu folau o lau fionga ma le nei Palemene se lafu whaatu. Na pāsia le maota I le asus furma le iwa o Iuni lua o lua whaa. E peo na wha mawina le vaenga lima o le nei li poti o wha uru talaina ma ua tuina atu. Tala anga o le mafuanga. Lau fionga le whangwhitalai. Ua mai anga luenga le nei komiti ma ua mātou momori lei alau tua I le tali pae. I se whātou whala inga le Palemene le nei. O le upumoni lau o fionga. E le whaingo fia le nei mta upu. A sa mātou sua lava le urua I pou o malo. Ona o le lafonga I tutonu le maota le nei a le sui o sa whatatas. Sa sauno ai o lo lafi le a fionga I le sa avea ma minsta o whatoanga mwhainga whaiva. I tua o whaasalalau ngā niso wa lesi whaasalalau mai atunu e mamau. O lo tua I aise tasi wa lesi whaasalalau. E mata ngā luenga o whaamisinonga I winga se mata upo lo ta oto nei le mata ngā luenga o leo lona su e ina. Lau fionga le whangwhitalai. O le upumoni sa o mātou wasiasi langi. Sa mātou wasiasi fo I le whee. O lea ua mātou mai ai ma manu le nei tai au. Sa le I tu tasi pe whaatino manu I a tasi le mta upu lona su ina. O mori mau e pe ona wha mawina atu le ripoti o lātou suafa. Ai mai se lava I winga fe furi sai ma fe liuri wai o le upu lafi. E pe ua whai ma upu iwi tu o le lafo. Sa whaatonu fola au aita I ala o la mātou ngā ruenga. Ona o le ngangana ina o le upu le maota le nei.
O le lafi o se sa avea ma se tasi o minista o le kapeneta i se walesi whasalalau. O lo lātou talanoina se mata upu matu ia o lo iluma o le whamsinonga sa ili o le Hamilton. Ua pei lava o le winga o si tangata, ua pei popo le tūrua o pō mao, a o tō whawha se a fio anga le tālingo le ngoa. O le matu ia lea o la fonga e winga i le lafo o whatuina. Lau fionga le fonga whatalai. E whapena uma lava le tālingo le ngoa le nei maota masao, a e alia e loa le upu le nei se taimi o tau sa ili, le po o e o tau pisia o lātou suafa le sa ili o le ami o tonu, e mafuai se mariulilo. Ma o le loloto le na o ngā samina se isa ili ai whaiva o le nei komiti. Whaifona o whapeatu lau a fionga le fonga whatalai e tu sai, se whaupunga whaasa moa le tāliunga lingoa, o se whaitau wa so sofa ai le alingalinga. E mamalo le maota o le nao o tau limaina le lipoti o na vaenga uma le suenga. A sa mātou tau lava i le moa le ala le lautelo le umi o kupita, ma ta iala wha tonu folau o le ngaluenga. Sa mātou alo lava i anga o le ngaluenga wha atino ni imeane ua peir komiti ngalulue o le sau, e tuli lana atu o le ngātai whale tulou ngangana. Sui maluma le nei maota o le lipoti a tole nā o tau au ina. A le au tauia ina laulau ina atu na ta iala sa tu ina mai mani a mātou whautuanga e wāsanga i ta iala masu suenga a le komiti. Taunu unga nei o suenga masa i lilinga al komiti. I le whaanga solonga o ilolonga al komiti sa tau mawhai lava e o manongi tu e mauti noai le ami o tonu. O sana whautuanga e tu ina atu i le fono au. O le suesuanga al komiti sa ana i tonu lava i saunuanga al suis fono mo sa fata tas. Ma ana wha maunga pe wha maunia le saunuanga al suis fono. Na ia whaia te tonu ni maota la sfulmariva o yuni lua o lua wha. Ma wha maunga na wha atatia i lunga o le laulau a fono ale palemene. Le asa lua sfultasi yuni lua o lua wha. E tu sa ai mai lo longa al komiti wha maunga na tuina mai le suis fono mo sa fata tas. E au fia ai se ata video clip sa sila i air komiti. E moni ma wha maoni o wha launga le neu, pe moni ma wha maoni wha launga le neu a lesi o lo wha leanga ina ai le wha msinonga ma malua Samoa. O lafo inga le wha tonu o le porkalame o le tautaya e, ma se tasi o tamali i lunga o le porkalame o le tautaya. Episode fitu vat. Na tu maua lo ina ia ngava o se tasi o whamsino ai meise o le talano ina mta upu ele i whaia i ai se whai unga le whamsinonga. O le saunoanga a se tasi o sui whasalau o whapea mai le whamsino i a talasa she is an idiot for ilele le mele o tupu mai nei. Ma le saunoanga a siata matua i o whesiringia lava pe se tangata ta mai pe le ai tulou. Lau o whionga le whongwhitalai. O watua suafa o no mori mau sa iailo lato fina ngalo fia mori mau ta upu nei. O la fonga nei lunga le pokalame le tauta iai, sa sila le ilus fono mo sa fata no madatas. Na mafu ai o na nga ilan sa unuanga le minsta o fatoanga, le minsta sa le sa faima minsta o fatoanga. Ma pulenga tau whamusnonga ina ia sila se tula fono mwhai na mo lia luale si fasala laune nei. Ai pita ina ua tula i mai le sa avea ma minsta wa toanga ma whainga whaiva van saunoa. O upu ile upu ua matu o mai sao, pei o na saunoa i ai sui. O mea ia te saunoa mai wa lesi whasara lau, e pule la tau, o le freedom of expressions. Ma o le afuanga lea o la fonga le suis fono mai sa fata, ia o le a e oso la e lafi mai, i tangata ia. O lea e te sau, e lafi mai tua tangata ia. Lau whionga le fonga whatalai, ua mātou au mai ale ano liu, ma le anoa, o whe lafo inga i lea tai au. Ai peitai lo sila komiti ma lātou whai unga whamaumonga tu ina mai le suis fono mo sa fata. E le ma whai le suis fono tu ina mai le whamauninga o le saunoanga le sa avea ma minsta ua tua ina. Sa whapea mai uma lepe le tamali anga o le malo o na ua lesi whasalalau le aso fono. Ma le taimi o le saunoanga
a le sa avea ma minsta. O le tūlanga fo ilea le sa o tonga wa lesi whasalalau e whaari o lato fina ngalo. E pei ona tā ua le sa avea ma minsta ua tua ia. O lona winga a whamtala inga. E fua lava ele wa lesi whasalalau lana tala noi pāpui pui le sa o tonga. E whaaleo aila na ia te tau whaale ofisa whasalalau. Ne i masofa ai lea ia te tau whaare tula fono. A isi tangata ma avea iloa masori tula fongo sea whaasaralaunga. Ma e le mawhai le upun sauno iai le sa avea ma minsta o le freedom of expression. O na wha matala ina, so na lango ina pito tasi o le walesi whaasaralau a le tau taia. Ai wana o se saudoanga e wha o ngā ai le fuai tau wha peritania. E fuai lava e oe lou sa o le tonga. I le saunoa ma wha leo ou lava langona. Peita ia i lava le tapulaa o mea umba. E le ona o le whaonga ina e le sa avea ma minsta o le whaopunga freedom of expression. E atani aiso na pāpupuni e pui le ofisa whasalarau. Tari tonu le komiti o le lafonga le suis fono numere tasi o sa fata e whaapea o lafi mai le sa avea ma minsta i tua wa lesi whasalarau. O lona lava lea fina ngalo ma lona tari tonga. E tau whaase e ai le fono au po se komiti lunga o sea whamtalanga mo le mau po se tau sanga. E le ai se mori mau waa, e le ai se whaamauninga o saunoanga na sauno i le sui ma malu i te tono le maota. Kau whionga le whongwhatalai o mātou laa mai whautuanga le komiti. I le mai ai o tau manga o iloilonga le komiti u whaiunga a fono ina ai e whautuaina le fono au e whapea. Mua, wale fa maunia el komiti su e fa pitoa al palemene sa to fianei e su ina al mata upule nei le la fonga al suis fono mo sa fata numero tasi e fa pea a o lo lafi mai tua le sa avea ma minsta fa to anga fainga faiva le por kalame al tautaya o lo fa le ngai nai matua ia il fa masino ma le fa masnonga e le fa ngai na ma tu ina mai fo i le suis fono mo sa fata o newspaper malo minga le Samo Observer e fai mai mori mau le lafi mai tua o le sa avea ma minsta e so tanga ma le tua inga lua lesi whasaralau o le tautai ae ua le wha mau ni a fo i se whautuanga whare tula fono mai loia siri ma le siri tutoa i mori mau sai luma le komiti ua ia wharia manino ai le wha mau ni a fo i o tua inga lava le nei o lo lafi mai tua o le polo kalame o le tautaia e le sa avea ma minsta o whatoanga ma whainga whaiva. Lua o le whautuanga, ona o mafuanga u whaalia le taunuunga o sa irilinga al komiti. O manatu ai mo se whaasalanga tala whengai mo le suis fono mo sa whata numera lua. E a fua mai na malusianga le tula fono tu mau o ta ua ilalo ua solia le suis fono. A tula fono tu mau se lau valuono ilona pui em. Whaasalalauina o se whaamtalanga se ma le tau wha se tau alumanga i luma o le fono au po se komiti. Tolu, ua whautuaina le komiti sue whaapitoa se whaasalanga e whaapea. Ina ia o ina ai le sui, ini la fonga whaapenei. Ua tala whenga i aile tu ese ina o ia ma le ngā ruenga le fono au mo se vaitai me tolu aso fono. Tu sai ma le malusianga tu la fono tu mau se lau val fitu pui a. Ma ele ai se te tongi po se alau ni te tau ona te tongi atu ia e pei ona ia ia se lau val fitu pui lima tu la fono tu mau. O lo vasanga tonu fo i ma whaataita inga winga whale mi ngau. Ma whaasalanga o lo whaata oto manino mai tonu tu la fono pule mtaulanga. Ma tu langa alo ia o le fono au fai tu la fono. Lona fai upo e luas fumartasi pui whaamare lima. I le whaatonu folau al komiti sue whaapitole nei, ini mta upu whaape nei, e toi tupu mai le lumana, i so se sui se fono le palemene, e nā te whaia ni tua inga mātu ia e a awhia nisi sui se fono, ina ia whao ngā pea se komiti filifilia le malusi angar tu la fono tu mau se lau waluono, maona whaasalanga tala whengai o lo le tu la fono tu mau se lau walu fitu, ma le tula fono puleanga ma le tula fono pule mataulanga o matulanga alo ia o le fono au fai tula fono a fei o se lau ono sfuru lona fai upu lo sfuru tas
pui pui wha ma le pui pui lima. Lau whionga whangwhitalai, la mato i ngā whono, whautua ina ar komiti sue whapitoa le whono au, ina ia wha maonia, lana li poti mana whautuanga. Lau whionga whangwhitalai o lo whapi tuai saini ar komiti, whapea fo inisi pepa e tala whiangai, ma le li poti ar komiti, ma lo whaalo lafa. Ua whamalo whaftai, tāunga lau whionga te te whono, manino fo lau whorsanga nei tai au, e fo manatu o māmalama le whaafonga le tātou maota, te fo soaswani mo tātou uma ono le tau nei, ia lewa to awhata atia tuari li poti ar komiti, ia e te taulama na ave ia le tātou whamomua tu so whinga masani wha Palemene. Ia o le awanol nei mo whilaflafo inga li poti komiti, whamanatu atu na ta isfulu 5 minute, tātou teimi whatapula ino salvanga, mo le lefa ngā solo tātou ngā ruenga, ia lo lofa e tau sia le teimi mo salvanga. Ia o le awanol nei mo stasi sui, saunoa. Tau whionga. Ia, tu le mena whionga le mistau. Ngalwang tēne. Ia, whaftai tere lau whionga le whangwhitalai. Tai fo i le taulanga o tātua sasitia, tālu si ai le tātou whamoe le aso. Whatalo whatua i lau whionga, malo le whatotoa. Ia, whatalo whatua i le whionga i le tamaitai Palemene, ma le pia kapeneta, ia. Lau whionga i le taitai o le tuangai, o su taitai, ma le malu fo i le nai tū. Ai, o tūla i atu lau whionga le whangwhitalai. Lau tala noa, o a sus fono. Ona tūlanga o le reportin nei. O le pumoni la walau whionga le whangwhitalai, e le aia mo o li o wa. Aranga o le kongo mo o i kongo le wa. Mea ngā o tūla i atuai. Whaftai atu le whionga teitei fono, sui teitei fono, ma maru komiti le lātou tāpinanga, sa i le ringa fo i nei mata upu. Ai, tasira wale mea le o tūla i atuai lau whionga le whangwhitalai. O ngau le mata upu le ana pasi atu, ia ta i ala e muri ta i e ngā ruenga, ale komiti sa ato fia, e le Palemene. Lau whionga le whangwhitalai o manino la whalongolongo. E le tūlanga o whautuanga fo e a le komiti mamalu. E le mata upu lea. Ai, o te fia mamla ma lau whionga le whangwhitalai. Ona lenga pāsia lo ia ta iala ia. Leo te vai atuai. E leo ia se whaasalanga i lunga mata upu lea. E tau ona sira tuto ai ai komiti. E pau lava ngā kolu ta iala o leo kirkila o kui ai. A e sa taula a whapea o ia le sairi ngā komiti i se whaasala ina o le sui mamanu. E kauranga au mai kongor kako ta iala. A maea, ua wha maongia, ua nofo sala le sui mamanu. Ia on se sila le se whaasalanga. E o ina ai e tusa ma le whautuanga le ua mai i lalo tula fono tō mau te salau fitu. O le mena o tula e toi lau a whionga le whangwhitalai ina ia so solo ngā ruenga al Palemene. I whaatonu ngā al Palemene. O le mea ngā luke pole ai. Po sao le whainga ngā ruenga. Al komiti pele ai. O te whia mamla mai. Mana ngā whaala. Malo whaftai, mo le sauranga lau whionga le mista. Sui malu fo yo salenga, numero 2. Ia. Dena batu fo mali sao. Ia tule mai sui sak petea lewa. Oi? Ia tule mai sui falata numero 4. Oi numero 2. A talo fatu lau whionga al fono le yasu. Sui malu numero 3. Lau whionga te matai Palemene, ka peneta. Yonga te tele tu ngai mal nei tu mas foi sum malo Palemene. Hata lofa fa do nunga malu ngal malo. Ya amese ya ta po ing malu Samoa yon tulang fa lupe. La ale yo ye se am talango Samoa pa io Samoa le avea ono de time. Ya o sidi le fionga ile. Min sao malu ngal va ngal ya la de toyo ye.
Au nei tai au. E se ole tātou mātou whaalongolongo ma tō whaafonga. Se tāua nei pai inga ma tūlanga ua tūlai mai. E leo se mea tātou te te iai. E me tātou whaftai ai le tua. E mai o toftofonga. A lea e malu. Tō whaama le moe il Palemene. O upol nei aso. A fua mai maunga. Manuia ole. Ole nu. Al whae unga o saunoanga le tamai tai Palemia. Hua e mai le nganga. Le lei. Nganga o le alofa. Wha mangalo. Ngalo lue whatas. O li poti lea. Hua mai whaftai le. Whio ngaile. Tete fono mal komiti. Mua mua. E le o saini uma sui o komiti. O lo te te sui o nei tū. Nai ei mafu anga nai iai. Lona lua. O lo saini le sui. Whio ngai ani wawa lea mi stafou lea na tu lea utofia nei. Ai o lo te te. Le vaianga le ele whasalanga. Alona winga. O tō te leo I la tō ia saini lea I komiti lea. E leo au wai. E le whasalanga. No o malo le mo le mau tasi al mo le mau no fia whaitau wai. Mo le mau le fionga le lo yesi. A pe pau leo le mo le mau le tu tō tasi. Ono amai alo leo le whaipunga na iai le parakalafa non tōru lan mo le mau whapea. O le nei mata upu. E ono toi o I le whaamasinonga. Lau fionga le fonga le fono male. O le mea lea na leo no tu o te launga mumua. E le lewa tu nei lava ono whaasala maua. Ma le fionga le tai le tuangai ma tulia se maua ma le Palemene. Holo tula I atu, le pui puinga o le mamalu. Le integrity o le Palemene nei. Sa iai lo manatu. E tā pā le komiti. E whaai unga le whaamasinonga lea ia maua. O le whaai unga le whaamasinonga ne manino lava ma, o le whaai unga le Court of Appeal, the highest court. Manino le vaianga se lau lua fitu, se lau tolu sfulu, ma orders ma le court. E ai se malo si anga standing order. E suspend ai. Se sui sfono. Article 62 of the Constitution. Hefte na iena. Lei se malo si anga. A fai e fina ngalo le Palemene, fai se malo si anga. So e fai las tu la fono. Fai te unga tu la fono, ave se tu langa fa pea. E se sa no ngale. Le fai unga na mai. O le Palemene lava ia mai le amatanga. E le o se fale fa amasino. O le mea na fa amasino ngai fai. Mai le indi o ni malo si anga fa sala ai. Ia suyus fono. Mea na fa msinonga fai. O fai unga fai nel Palemene. Ele se tala vane ai. E tele no fai numela. Fai to tele. Majority rules. Initio time. Pe o le tu la fono, pe le to la fono, o le tele ana o time. Le fai no fai a maua, o le to tele o tou. Ma lie tu lie se maua ma le Palemene. A o fai unga e fai whamsinonga. E fai lunga. O mau tu ma tu la fono. E manino ale sa unonga lo e sili. E le ma fai, e le aise malo si anga al komiti. E a mai ese wha maunga mai I le kiolea. E wha mauni ai. O lo lafi tua e sa vea mista o whatuanga. Se I vanga na ua tusi wha beto I ai. O na le se kampania le stala I nei. O lo le stala I fafo. A ho o lo mta upu nei whamsinonga. O na mawhai lo lea. A wala tusi ai lo ia a mātou. Demand. Ia mta upu uma nei. E fola sia long whamsinonga. Langa o ila. Le ata tō e leo e vai ili. E lo loto mta upu nei. O lau tūla ia tūla laro whionga ele. Whionga le fono. Lau whautuanga ma lau tūa lalo. Hau na whata atia na mta upu nei. O ai lau tali tonunga. O le fo sa aunu ili sui. A mātou. E ave whamsinonga na mta upu nei. E le whinga tā.
le ua uma ona ta mau ma fai faaiʻuga a le kora fapio o le fale faamasinoga maualuga le tono Samoa i le mataupu lava lenei le gata i lea avatu le iʻuga le suʻesuʻega a le komiti ia o lea uma fuli i komiti e le tau ona faasalaina le sui a o le agaga ai o lenei aso o lauafioga le fogalefono ma tatou uma le outou faafofoga le saunoaga ma tagofia le taʻitaʻi le malo ma lauafioga le fogalefono afāau faatatia faapafala lenei mataupu faagalo faamagalo pe o upu lenei aso agaʻi luma le tatou sa auā sa mo lenei tausaga manuia le fono faafetai Alo, aftai mo le saunoaga le sui malu e tutai foʻi le poti o le tatou komiti ia ua feagotonu a le mai o le saunoaga le sui malu mo le tatou malologa masani o taeao me lea la faatati ese galuega le fonoao mo le malologa o le taeao